Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Jami Arkanor imandar, mumin, muttaki, mujahid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja Allah tabarak wa taala toufik loi onorar moiddé házir ói giyé. Kessú zoruri hotá onorar hañsé thaimor uore foóñsai diyum buli acá gorir. Añár kalimat ottú abas ottú honókkan zodi bec kom faiyé dé óile, jami Arkanor imandar, mumin, muttaki, mujahid báiyain bóinain, onorar hañsé foóñsai diyum buli acá gorir. Tóile mor báiyain, aiyó báiye ki hoitó saádde añára cúndor gorí fúni sai. Fúniyaré muúmikká de asé age kodom. Tóile mor báiyain, ehón becá beci self defense or thaim, októr uore, thaimor uore añárattú becá beci jane malor kurbanir de asé dorkari. Toi jane malor kurbani sára tinnán jinis hásil gorí nofaré duniyar mazé. Tinnán jinisor malik boniyaré, girós boniyaré nofaré. Tóile mor báiyain, zeddúkun imandar, mumin, mujahid, Arkanor hókdar, Arkanor girós, onorar hañsé yián ekkán mor request, mor de asé message. Onora fóori nizor de asé ki nam hoó self defense team ore mozbut goró, jane mal dhálo, mor báiyain. Becá beci de asé ki nam hoó fáñdingor dorkar. Toi hé hísabe onora zeddúkun gairot ola, himmot ola, jozba ola juwan ókkol asó, cobab ókkol asó, hoicca fuain ókkol asó, onora fóori Arkan Rohingya Salvation Armyr fúañti onora lami zogói. Becá beci fáñdingor dorkar. Ar zeddúkun baár mullukor mazé, beruni mullukor mazé, dakile háreji, bútore baáre zeddúkun foicá ola manúic ókkol asó, imandar mumin ókkol asó, onorar foicá hín dháli felo. Ar onora imandar mumin muttaki ókkol asó de báiyain, nizor mujahid team olla biliyaré onora jan mal dhálo de dhálo, duwa yó goró mor báiyain. Ibá añárar akéri thaim, final thaim, suneri mouka. E mouka ibár mazé añára muúmikká zodi añára mozbut óiyaré e Mog Borma terrorist inore añára zodi hótom gorí nofarí dé óile, añárattún añára fáñda goillé duniyar mazé ar notáibo mor báiyain. Zedún Arkanor girós asó, zedún Arkanor hókdar asó mor báiyain, imandar mumin ókkol, onorar hañsé mui házar házar át zor gorí hoómor, onora jane male lamiyaré, onora nizor team ore mozbut goríyaré, nizor team or fúañti óiyaré, onora larái goríba biliyaré mui acá gorómor. Kiyólla laráir mazé becá beci janor dorkar, malor dorkar. Mal sára larái ói nofaré, jan sára larái ói nofaré. Jan ar de mal ekkottor óile, kurbani óile mor báiyain, kene buzé, dini Islam baki tákibo. Zobin híyanor mazé fakka dini Islam baki tákibo. Dini Islam kaim óibo. Nizor koum baki tákibo, nizor koumor izzot baki tákibo, nizor koumor kúci baki tákibo. Nizor koumor ahál nosóle Allaré razi gorí duniyaittú akérator mazé zai faribó mor báiyain. Tóile nizor hók baki tákibo. Ó mor báiyain, nizor théngor tólor zobin zodi nái, théngor tólor zobin zodi zattí nái, hítattún añára fáñda goillá, hítattún añára de asé duniyai de ahérat dóngco gorí félai de manúic duniyar mazé ar notákibo. Tohón tolla biliyaré mor báiyain, becá beci de asé añárattú thaimor uore, boktór uore dorkari óiye. Aijja Mog terrorist ókkole tará team ore mozbut gorí de, tará team or mazé jan mal dhále de, hítararé Allah tabarak wa taala akérator mazé kessú dibo né de? Kessú nofaibó, hín kafer. Kafer olla duniyai yó nái, akérat ó nái, kafer hodin Allar ducmon. Hotá buzó né de? Toi añára mumin óiyaré mor báiyain, toi añárar mujahidoré añára de asé jane male dháli diyaré mozbut gorí, ei de asé ki nam hoó Allar ducmon, Allar nobir ducmon, muminor ducmon, e Mog Borma terrorist, inore añára hótom kiyá gorí nofarir? Kiyólla, zetará Allar rastat jan dibo, zetará Allar rastat mal dibo, híinottún añára bála manúic, híinottún añára mumin manúic, nekkar manúic, dindar manúic, Allah ola manúic, ar honnúa asé mor báiyain? Tarálla akérat ó, duniyai yó, duniyair kamiyabi yó, akérator kamiyabi yó. Zetará Allar rastar mazé jan mal dhálibo, jan dibo, mal dibo, Allaré razi goríbar niyote, li wajhillah, fathafati nái. Yá añárar koume nizoré nizor dua biccác nogoré. Tók de uggúa thiañ dibo, tók de hé mojlisot zaiyaré boibó, hotá ki fúnibo, duwá hána háito zaibó. Nobuzó? Beçi loiyaré marketor mazé keén duñrer, fottí duñrer, ábi zabi cisor bazá didi. Lekin hítar maaré, hítar bafe loiyaré markétor mazé zindigir mazé hómot gil. Aijja te eçé aiyaré tar beçi loiyaré bana markét dhuñrédde. Mogor tar maáre tar bafe loiyaré markétor mazé fura zindigi te mottó dana óza. No buzó? Markét no uddá asíni. Dui zura baade tin zura uddá hon no accíl tar maátti adde bafottí. Ehón te baár decót aiyaré zettóma garí zura félaiyé, duan zura félaiyé, gór zura félaiyé, thiañ foicá kessú zehón dikké, híte biyúñc ói fool ói giyé goi, modhúñc ói giyé goi. Esarafi hósa loi fool ói giyé goi, lenda fuñdó ói giyé goi, funidda di félaiyé te. Mor báiyain, hotá ekkána gorí doro óileyo hóraf no buzibá mor báiyain, mui hín Allar wasta hoómodde mor báiyain. Keéne de, híte markétot tar beçi fuain loi te duñitti duñitti, esarafi hósa goittí goittí, híte funidda diyé ói giyé goi. Híte uñíto fori giyé goi. Ar zonor decót, ar zonor señçor tole táki, híte gumráir dholot fori giyé goi. Tohón tolla, ó mor Ruáingga báiyain bóinain, e gumráittí túbu ilallá goríyaré, onorá esarafi ham no goríyaré, e gumrá ham iín no goríyaré, cótanor ham iín no goríyaré, bála ham gorí uzu aiyó na. Nizor mujahídoré, ze mujahíde Mok Bormár terroristore mariyaré koborostán banai diyé. Añárar duwá baf goto fóru de asé rifújir mazé accíl diya, uggúa añárar de asé jiran baf, uggúa añárar fura duniyar alomor baf duwá accíl de. Hítara tuáñráre eén no hoó añáráre, tuáñrár baf dadar kobor ziyarot gorógoi, kobor ziyarot gorógoi, héen no hoó. Maáni ki hoiyé dé? Koborostán banai dogói, héen hoiyé dé. Mari koborostán banai dogói. Ze tuáñrar thím asé, Arkanor bútore tuáñrar thímor fúañti ói, tuáñráre ze maijjé, hítararé tuáñra mari koborostán banai dogói, héen hoiyé dé mor báiyain. Baf dinúaye. Há, buzó né diya? Allaye ki hoódde? Bismilláhir rohmánir rohím. E Kuranor ayat ibár mouzur uore añáráre leccár hín diyé dé, añáráre baf hé dinúaye. Kuranor ayat tóka onoráre mui fúnai dom. Bismilláhir rohmánir rohím. Allazina ámanu wa hájaru wa jáhadu fi sabilillah bi amwalihim wa anfusihim a'zamu darajat indallah wa ulaika humul faizun. Yubashshiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu wa ridwanin wa jannatin lahum fiha na'imun muqim khalidina fiha abada. Innallaha indahu ajrun azim. Ó Allah, ó mor báiyain, ó mor báiyain, Allah tabaraka wa taala añáráre keén keén kamiyabi dibo hoór. Keén keén kamiyabi dibo hoór Allah tabaraka wa taala añáráre, ó mor báiyain. Yá añára e ayat motafek amol no goríyaré, ayator uldha gorá de añára. Allaye hoódde, tuáñra híjorot goró, mumin ókkol, ze zagar mazé tuáñráre de asé ki nafó sízin banai di félaiyé, ze tuáñrar decóre hári loi félaiyé, tuáñrar hókore loi félaiyé, tuáñrar maa boinaindóre kidnap gorí, rep gurup gorí mari félaiyé, tuáñráre furai di félaiyé, tuáñráre kotol gorí félaiyé, ze zagattí tuáñráre hótom gorí félaiyé, tuáñrar wotonottí tuáñráre mahárum gorí félaiyé. No buzó? Tóile tuáñra hénti híjorot goró. Kiyólla? Gaáñ loi, thenin loi, fóuji loi, eré redi ói boniyaré, tuáñrar ducmonoré mariyaré koborostán banai dibolla Allaye hoódde mor báiyain. Ehón añára ki gorá dijjí? Wa hájaru baade, ehón wa jáhadu thaimor mazé añára ki gorá dijjí? Ó babbá, WY, WY ration bóle, beggín keri maredde WY bóle. Yá baade ki gorá dijjí? Kidnap gorá dijjí, kotol gorá dijjí nizor báiyoré, nizor koumoré. Yá baade tobligor morkos. Kiyólla, óre mujahide zaile burai goríbo de tolla, ite bóle tobo giya gorédde, silla hára badde. Moge silla háitte de nihi, eéngorí de asé zena gorédde. Tó tuáñttú boda asé, atikká kúbeku óza goi diri. Tuñí yá silla hárai, hoóñtte tuñí eçé lorai goittó di foçó de hána gana tuñí nize no zoiya, tuñí nize dei no faro ham yían. Ze rasta duñródde manúic ókkol asó, rasta duñróiya tuñí nize dei no faros. Yá ar zonoré banaiyóre hoóñtte eçé di foçór. Allar nobiye hoiyé né? Gañottí uggúa manúic aiyóre Allar nobiré hoódde, "Yá Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, añáre ekká musolman bano." Tó Allar nobi sallallahu alaihi wasallame mui ibáre de asé ki nam Islamor mazé dahél óiye. Kalima Córif forai, íbare musolman banaiyé. Tóile ela manúice hoódde, "Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, añár ki ham, ehón ki goittám?" Allar nobi sallallahu alaihi wasallam formadde, "Haliya lorai sób bonti óibo, haliya lorai cúru óibo, tui héçe zais goi, lorai goris goi." Kiyólla? Allar nobi sallallahu alaihi wasallam zomanar mazé aforadi kuwot beca beci hom accíl. Aforadi kuwotor beca beci, mali kuwot, aforadi kuwotor de asé komzur accíl. Tóile Allar nobi sallallahu alaihi wasallam eén hoiyé né honó? Tui morkoz ban goi, toblig gor goi, silla háçiyaré de asé lorait zais, e sura kerat cík goi, modarasa ban goi, fouri ban goi, héen hoiyé né honó? No hoó to. Añára kiyólla eilla óro giyói goi, añára kiyólla Allah tabarak wa taalar order loi mukabela gorá dóijji. Kiyé WA gorá dóijji, kiyé hoódde Ruáingga musara foró, Ruáingga musara forá foror hoór. Toré mari koborostán banai der tor ducmone, tui Ruáingga musara forai ki goribi? Hálar gumra ókkol, ei gumra ham iín dóronor zoriya no ni? Zeto hoto koum hótom ói zargói de, tor dec hótom ói zargói de, tor din hótom ói zargói de. Ex Bermia bóle 900, 1000, 1200 óiye. Ex Bermia mani ki? Zenar adda ói giyói de. Tor musara fora goijjé na, tor musara fora ki goribi? Tor mosóit modarasa besi are, modarasa besi ki goribi? Mujahede fottí din lorai gore niki? Toi mujahedor mazé ulama ókkol asé, muhaddisin ókkol asé, mufti ókkol asé, hítara boóri niki, toré sura kerat no cíkaiyaré, toré din córiyot no cíkaiyaré, tará boóri niki? Kuran hádisor taalim no di, hítara ande boói táibo né? Toi tuáñtte eçé kiyólla silla háçaiyaré zai jihadot di feça forer, tuáñtte eçé kiyólla de asé ki na doura forai jihadot di feça forer. Ó thaimman fas gorí, ó meçir tole, ceñçor tole zargói dibo. Kende? Iín bahana ókkol bazai di di, Ruáingga musara fora forer, Ruáingga musara fora forer, Malaysiat eggúa asé uwá futkaiya. Hóde Arkanot iín asé, iín asé, iín asé buli hoi, de asé dahái dedde moktoror sóre de asé zinni alai diyé, lalsai barai diyé. Nizor koum zirú giyé goi, nizor koum gumra de yián te hoi no fare. Lekin te hodún hotá hoiyé de uwá, hóde hoila asé, gas asé, doijja asé buli hoiyaré, híin hoiyaré moktoror sóre demak barai diyé de uwá. Koumor maru uggúa nai. De asé ki nam hoó, Ruáingga musara uggúa nai, Ruáingga musarar de asé duñr diya. Hanif musara loiyaré. E Hanif musara, Hanif musara ki hoiyé? Hóde Háfes Ataullah hóde lorai gorí dec azad goilleyó hóde hókumot gorí no faribó. Sóiya, e goru suda. Ze zar janor kurbani, malor kurbani loiyaré dec azad gorér, híte hókumot gorónor laik noó niki? Tui laik de né? Tui uggúa zirú, tui laik de né? Zar janor kurbani óibo, zar malor kurbani óibo, te ena dec yíanor girós de, te ena dec yíanor hókumot gorónor laik de, tui laik de né? Ukala íte gumra de hísabe gumra hotá bair goijjé de uwá. Toi tolla héilla musara híinor fath no boniyaré, Ruáingga zubanor musarar fath no boniyaré, héilla tobligor morkos no bañdiyaré, modarasa no bañdiyaré, WY no goríyaré, kennam no goríyaré, héndilla de asé ki nam hoó, enju no golaiyaré, kiyólla zi gotáile íba enju golar, beçiró enju golar, bóinoró enju golar, teyó enju golai diyé. Te híin cótana híin gorá foittó de hattí Bangladecór pablik báindottí. Bangladecór pablik báindottí enju gorá foittó de. Bangladecór pablik báindottí mosóit modarasa bañdí morkos bañdíle héçe añárottí de eré tura mura cíka foittó de mor báiyain. Mosóit tó fura duniyai mosóit, Allaye mosóit banai diyé. Tuñí ziyót asó híyot fora foredde, ziyót héçe tuáñttí morkos bañdá no forer. Tóile ehón mujahide fottí din lorai no goré de hísabe, kiyólla girilla lorai fottí din gorá no foré. Lain loi mouka loiyaré, mariyaré, zul goríyaré, cúp gorí de asé nizam ói zon goi. Tóile nizam óiye de thaimor mazé tuáñre sura kerat forai no fare, aga mutá cíkai no fare. Fare tó, toi yá tuáñttí alok gorí morkos bañdíyaré, rasta rasta duñrai duri cilla háçai di feça foddúle thaim yían asé né? Kiyólla maincóre óurot félai dór, iín tó Ingrazor sádes, Yuhud Nosarar sádes loiyaré tuáñra iín duñrodde mor báiyain. Hámaha moloi ówa foré niki? Hámaha moloi ón dorhar noó tó. Iín tuáñra de asé uwá modarasa besi besi fuzzíyain falódde zeilla decót failló, kiyólla WR foicá, sabbér foicá, córabir foicá, zenakuror foicá, híin loi tuáñra tonká háiyo. Te uggúayo tuáñrattí dindar manúic, bála alem uggúayo bair noó. Din buzé de, Sorasori mozin sole de. Héndilla uggwá dindar alem boinne de asé né? Nái to. Kiyólla? Tuáñra háram kuró thiañ loiyaré, háram háiyaré, tuáñra de asé modorasar bahana goijjó de. No buzó? Rasta rasta duñri silla háçon honó dorhar nái. Hín nái, honó mikká lehá nái mor báiyain. Céntolla beggíne añára zeddúr fari héddur jane male nizor thím zibáiya ze 8 bosór, 10 bosór foijjonto Arkanor mura mura duñri duñri Mog Borma terroristor hoborstán banai der. Tarár fúañti janmal dháli dibolla, janmal dháliyaré tarár fúañti óiyaré hoborstán banai dibolla ducmonoré añárar baf dinuwaiye hoiyé diwa. Hotá buzó né de mor báiyain? Añárar baf dinuwaiye ki hoiyé de? Allaye tuáñrare híjorot goitto hoór, híjorotor baade larái goitto hoór de. Tuáñre WA goitto hoór de no, morkoz bañdí toblig goitto hoór de no, dhoóñr dhoóñr modorasa bañdíyaré tonká háito hoór de no. Hotá buzó niya? Keén goitto hoór de? Musara cíkaito hoór de no, musara háli beli. E kiyór musara háçe? Goru sudar dhái. Goru sudar dhái Ruáingga zuban bili hoó, musara kittú gorór hának. Goru suda ókkol. Fáth gorí aré de asé meén hamor bol homai felór duwa. Modorasar bazai di meén hamor bol homai felór. Morkoz bazai di meén hamor bol homai di felór. Musara bazai diyaré, háni musara bazai diyaré meén hamor bol homai felór duwa. Ham osólla óito no dór de. Bekar gín loiyaré oñl mari dór de hának gane. Bekar ham loi oñl kittú maror, ziyán hazor ham gorá forer, age decór girós bonse na. Decór girós bonilé musara 50,000 cíka goijjé na, morkoz 50,000 ban goijjé na, modorasa 50,000 ban goijjé na, WA gor goijjé na, zenar adda bana goijjé na, talbasanar adda bana goijjé na, age zobinor girós bonse na, age zobin thík goijjé na goru suda. Ó halar goru suda, tuáñrar demakor mazé ki goillé? Eé? Halar goru suda foñsa, demakor mazé ki goillé? E fathafati kittú gorór? Házoinna bina fati kittú banor? Goru suda foñsa házoinna bina fati gorónor zoriya tor meén hamor bol homai felór de no ni, ziyán meén ham gorá foré, híyanottú mahárum gorí felór de no ni maincóre. Kidnap gorór, kotol gorór, dhahañthi gorór, sur dhahañthi gorór, zena gorór, nicá gorór, e beyadobi iín gorónor zoriya, enju golor, enju maror, iín gorónor zoriya tui meén hamottí fóut ói zor goi de no ni. Meén hamottí tui ceñçor tole zor goi de no ni, meén ham no goríyaré. Iín kiyólla bazai dór? Iín Bangladecór maincé gorók goi na. Bangladecór maincé enju gorók goi na. Bangladecór maincé modorasa bañdók, mosóid bañdók, héçe añára zettáran cíki fari cíkiyé na. Añárar mujahidor fúañti ói, añára héçe Kuran hádis cíki, héçe añára de asé cóhid ói zaiyé na. Nizor hókolla self defense gorá foré, nizor dinolla self defense gorá foré, larái gorá foré, nizor koumoré bañsaibólla larái gorá foré. Yé WA kittú gorór goru sudar dhái? Musara kittú cíkor? Morkoz, rasta rasta kittú duñrór hának, osól ham no goríyaré. Modorasa kittú gorór? Modorasa Bangladecór maincé gorók goi na. Mouloi Abdul Kuddus sábore Pakistanor mazé hoil mujahide. Toi Mouloi Abdul Kuddus sábore ki gorós, toma hoiyé ibá uggwá komandor. Óde mui ekkán modorasa loi bourin diya. Hó, tui uggwá eto boro komandor óiyaré modorasa loi kittú boriyós? Modorasa só Pakistanor pablike gorók na. Pakistanor hókumote modorasa goríle, mosóid goríle, tui eçe nuwás dua foribí. Tor koume fonná héçe foribó. Tui kittú hín loi boriyós, mane eto boro zimmadari loi? Tor zimmadari tor larái gorá. Tor zimmadari tor decólla larái gorá. Tor decór mazé din hótom gorí féler, tor decór mazé koum hótom gorí féler, tor hókore hótom gorí toré gulam banai ceñçor tole di féler. Tui ham hín no goríbi? Iín kittú gorór? Hone hoiyé de ze? Mujahide aái Mouloi Abdul Kuddus sábore hoiyé de Pakistanor mazé. Tohón tolla e goru suda ham hín no goríyaré mor báiyain, añára beggíne ekkán goríyo na. Beggíne ham ekkán goríyo na, age zobin thík goró na, age nizor hók thík goró na. Añárar ahál no sole, nizor zobin thík no goré de tolla, nizor hók thík no goré de tolla. Hár dec, decór lati adde kil háiyaré, ceñçor tole ói gilam buijjó ni? Osól thík no goré de tolla. Lebol thík goijjé, osól thík no goré. Eé? Dahiye Punjabi kurutaye, foriye bable tobligor amir bule, muhaddes bule. Ar tui osól thík no gorós, goru suda eçe tonká háiyos. Rasta rasta duñijjós, gom kuwalaiyos, osól thík no gorós. Toi manúic keén giyé goi? Beggín gunda adde, de asé ki nam hoó, borbad ói giyé. Manúice ki gorí félaiye? Osól zehón thík no goró, gumrai rasta dóri félaiye. Osól thík táa foré mor bái aññí. Ek ekká zobin thík táa foré, zobin ola manúic izzot ola óde, akhlak ola óde, iman ola óde. No buzó? Zobin ola manúic demak ola óde. Zobin ola manúic de asé ki nam hoó, duniyair muúntu izzot loiyaré thíyai faré de. Zobin sára manúic hín ceñçor tole, hín ceñçor tole, zattar ceñçor tole óiyaré, uñíte fori táiyaré, zindigiré maçal gorí, ahól nosól maçal goríyaré, kóborot zaibo goi de mor báiyain. Kóboror mazé behar ham goríyaré kéla zaito sór. Hazor ham goró na mor báiyain. Te añár kolimattin onorá fúniyaré, fóri toba astakfar goríyaré, onorá nizor bála ham goríyaré, de asé nizor thimoré mozbut goríyaré, nizor self difensor fúañti óiyaré, janmal dháli diyaré, fóri Allar ducmon, Allar nobir ducmon, mumin Ruáingar ducmon, Mog Borma terroristore Ruáingar dec Arkanottu hótom gorí félaiyaré, dini Islam kaim goríbolla buliyaré, onorá beggíne toiyar óiba buliyaré acá gorí mor. Jazakallah.